Le yimini abadlali beqonga abangasoze bayilibale. Ingxoxo zokuvula eliziko lenkcubeko zaqala ngonyaka 2010. Esi sakhiwo sasithengisa utywala ngonyaka bo-1990. Kodwa ngoku liziko apho abadlali beqonga baza kubonakalisa ngezakhono zabo. Abadlali beqonga bathi eliziko baza kulijonga balibeke esweni ngeenzame zokunciphisa ulwaphulo mthetho. Nabakhenkethi kulindeleke bafike ngobuninzi babo. Kudala sayikhalela into ye-art center bangasibe ne-art center apha eNatsikeni elokishini. Siyasokola kakhulu singama-artist indawo ezifana nezi besingenazo previously. Siyasokola thina zi-artist for indawo zorehesela azikho, siyagxothwa ezikolweni, siyagxothwa sezi-sports center, so ndivuye kakhulu. So there will be changes that yenzeke ngokuvulwa kwale ndawo. Umasipala ombaxa eNelson Mandela Bay uthi uza kufaka isandla ngeenzame zokuncedisa abadlali beqonga basakhulayo. Kufuneka siphuhlise ooJohn Kani abatsha, no-Ethel Fokat abatsha, noba uNtshona abatsha abebedlalela kweli qonga, ngokuthi sithabathe inxaxheba yokufaka imali, sityale imali ezawukhulisa ii-artist zethu khona ukuze naxa zenza i-performance sizibhatala ngexesha. Abadlali beqonga abazenzile igama kuquka ugqirha uJohn Kani, Nomhle Nkonyeni kunye nenkonde uWinston Ntshona, kwaye ulutsha lubongozwe lufane nabo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseNew Brighton eGqeberha.